Tapu ki he Hau ʻo e fonua, tapu ki he Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki. ʻOku fakatahatahaʻi maʻu pē kitautolu ʻe he One Tonga, ʻi heʻetau kau kotoa he taumuʻa pē ʻe taha. Ko e kakai kotoa pē kitautolu ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau taha. Ko e fakatahaʻanga ʻo e kau fakamoʻoni moʻui longomoʻui ʻi he taumuʻa ko ia. ʻOku hanga ai ʻe he meʻaʻofa ʻo e mūsika ʻo talaki ʻetau fakamoʻoni, talaki ʻetau tui, pea mo talaki ʻetau hohoi ʻi hono fakavikivikiʻi ʻa e ʻOtua. ʻI he laumālie ko ia, ʻoku mau kau mai ai ko hono fakafofongaʻi ʻo e ʻEiki ʻEpikopō, ʻAmenani Soane Patita Katinali Mafi, pea mo e Siasi Katolika ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ʻi hono fakamoʻoniʻaki homau leʻo ʻi he hiva fakavīkiviki mo e tuku kolōlia ki he ʻOtua. Ko ʻetau lotu ia ke tolonga ʻi Tonga ʻo taʻengata ʻa e tauhi ʻOtua moʻui, pea mo tuku kolōlia kiate ia, pea mo fakaaʻu atu foki ʻa e taʻalo monū mo e fakamonūʻia ʻo e ʻaho fakahifo ʻa hotau Hau. Ke lakalakaʻimonū ai pē ʻa e pule ʻa e ʻAfiona. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito.